haya diferente sorto di produktonan ku a kaduká na kas. It's ideal to know when that food is going to be best utilized by. Now, that's where it gets a little tricky. So that's just an estimate. Tin tres sorto di fecha ku kosnan ku ta kaduká. Un ta e fecha ku a wòrdu bendí. Esaki ta pa informá e supermarket pa kuantu dia nan por bende e produkto aki. E otro fecha ta te ki dia e produkto lo tin e mihó sabor i kalidat. I e último fecha ta e fecha ku ta informá ku e produkto lo kuminsá pèrdè kalidat. Shelf stable items are usually the ones that can you can exceed their dates. So looking at things like dried goods, like rice and pasta and cereal, canned fruits and vegetables, beans, things like that, usually are pretty safe. E ta rekomendabel pa ora di hasi kompras kontrolá e fecha di kada produkto i ki dia ta kaduká. If it is past that date, using those senses or, if you feel better just tossing it, you can. But the goal here is to reduce food waste. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.